Muntu udi bua kunsutenir, kutula makuta etu kuela mu studio, kuhatula misambu ya butumbi bua Nzambi, bualu misambu ayi idi mua kutangalaka kuya kenza evangile, muntu mukuabu kukudimunaye mutshima a partir mpindieu wa tshiotshi atshi, Nzambi udi mua kulua kumusamba ku luseke lukuabu. Guitare muine wa munene wa kuimba nende, udi umona guitare undi nende, muntu yeye mudipresente munsumbile guitare idi munemu, ni nku Kinshasa, ni nku Mputu, ni nku Amerika, muntu muamba ni nono. ni mpastere ni chretien udi mumvua bindi muimbe ebi susi wa Nzambi ah, mutuma nansha guitare ndi ngangata meme kala ngimbila nenda Nzambi bidi bileja kanu butumbi bua Nzambi. Ah. To nanku biumvuika bikola dilomba dieba bonso bakulonda ku Mputu bakulonda ku Tshinsansa bakulonda ni mu Mbuji-Mayi babalonda ku bindidimbi ni Dibayeta mikaba yebe eyi. Kadi wewe uvua muimbe misambu ya monde, tshiwalekedi misambu ya monde kubuela mu ya Nzambi ntshinyi? Uh, parce que misambu ya Nzambi ndomena wanyi mvua mujuka nenda ni muimbe misambu mu mishonyi mwana muteketa ni siza ni muimbe ni ba mulumbu wa tshituka badi babamanye bakabafua katenda nkashama ba mulajima bakabombaye bonso aba mvua ngimba kuvua makorala atuvua nawu ma timbre d'Afrique Numona timbre d'Afrique eyo kudi et puis mobile eu kuvu mobile wa kala mumvua serie ayi nanku parce que amvu ngimba tshivu mudimanye ndi muena mudimu wa Nzambi to ngakalekela kubanga kuenza bintu nanku mvua besoin ni studio nye mvua nundomba market nya ngimbila Nzambi nye nkimba yanyi eyi pinye mukangata pinye Nzambi mu deuxième position mukateka projet yanyi mu première position nanku mvu ndomba Nzambi ni nyi musua kubuela mu studio bualu parce que Bua musicien kumanyikaye bibi kena ne abuele mu studio. Nanku kumona ku misambu mikuabu imvua ngimba, ki kualu Nzambi kukanguila disangu dia studio. Ke meme ne too nanku mudi disangu dia studio dimuenekeleku, ngani mbuele mu studio, mpatula misambu, nshala populaire, mmanyika. Mpindiau ngamonyi tshimvua natshi besoin, ngabuedi mu studio parce que meme Nzambi kulu kungambila ne non non, uvua ukeba studio. Mudi mumane kubuela mu studio, angata don wanyi uhingane ubanga kunkuatshila nende mudimu. Paske ke tshindi muenza. Ah, merci wa bungi. Ndi mumanye ne mudimu wonso eu muenza kudi ingenieur udi bamanye monde mujima bua dienza dia bintu bia wewe mumona babienza muaba edi wamanya bienzela mu Amerique anyi bienzela mu France anyi bienzela mu Paris anyi mu Bruxelles anyi mu Maroc Frank Chora eh, paske lungenyi elu ki nduenda to Nzambi kidi mumuhesha nalu bua kukuata me tshianyi tshinyi mema ndomba ni bana betu bonso badi basambila ba chretien hein bambi ba Nzambi bikala kubalombela muanetu Frank Tshiora Nzambi ni mema kabidi mu milombu yanyi nengikala mushe bua ni Nzambi abandishe enza kubihitaha abandaye kumpala tshindi ndomba mema. Uh, surtout fa wambila bena mu Mputu wa bakusoutenir kabahu moyi kwetu to donc tshivu mvua meme kubikila bikola nanga nanga bwanyi kubenzela ku kantu kanyi kabahu moyi kwetu to kwetu nansha bakuamba nzala kimimpa bakuha moyi to parce que ndi ndomba mema nu soutien ah, ba sponsor ba bo batuma franc bu mudi wewe muaba eu ah, bidi bifika udi ne numero yanyi udi umbikila wakubuela mu studio ndi ngenza mudimu très bien bobu nanyi besoin ni bafu benza ma passeport ndokunto bamona sur place ndi koku ndi koku bua kuenzela nzambi mudimu bualu nzambi kena ni mikato bualu meme bidi bikengela ni ntourne monde mujima kibandi ngambila buani to fale critire wetu wa kutumbisha kua nzambi kena mua kuhueka to Critire wetu meme ndi chanteur compositeur ndi mua kuimba misambu nansha 3000 meme anji nuambila nudi bateleje meme ki star wenu udi mumbuji mayi ngadi muena mudimu wa Nzambi nyi ndombola nji nyisha nudi mua kunsutenir koku ku mudimu wa Nzambi bualu paske muoyo unudi nawu ngua Nzambi tshinudi tshionso atshi mbua Nzambi nudi mua kunsutenir bua mudimu anta nenu bansutenir Nzambi kabidi natamba kunusutenir henu nanuvudishila matuku a bungi. Ba Theo Kabongo, mema muanenu nyeye ndi Pasteur David Kasongo musua Nzambi mulayi diulu, ngakalekela miziki ya ha bulaba nkangenzela Nzambi mudimu bualu paske Nzambi kudi mutulama nenu bonso. Ma instrument mina kuimba nawu miziki ndi nawu besoin ah, nkalaku ni biamua ngimba nabi nudi bamona kitari undi ngimba nende. Evangeliste François Kabamba. Diba adi wenza ku bibilu binene, kuntumina ku invitation, kulwabu kungambula meme kulwa kuimba Nzambi. Wewe kumona mushindu udi nkuasa wa Nzambi hueka. Ba pasteur Clovis Tshiala Muteba, ndi nkeba nkala ndi muangata rythme yetu ya bakabumbayi, ndi muangata rythme ya bamulumbu wa tshituka, bamula misambu yetu ikavu mihueka succès, idi meme ndi muangata domaine abo kumuhatula. Nangu anu nenu bambikila mu mabibilu ni numva wanyi style ni misambu emene ni nuyumva ni numva muni nseri wakala utuvutumba mu mishonyi.